Í dæmi 366 eigum að finna meðaltalið, meðal einkunn í prófi. Þess að hérna stærð. Ára og höldur lengra skulum við reyna að setja inn í listan okkar hérna, bara þekktar stærðir. Og við sjáum að við erum með x upp á 4,95. Svona. Og staðfrávik er 1,6. Við fáum hérna líkur að 66% próftaka höfðu fallið með einkunna 4,95 eða lægra. Þannig að við erum hérna með við erum 66%, það er meira en 50%, þess að setja línuna hér. Hún er ekkit endilega hárvittnum stað, hún er bara á réttum stað við miðjuna. En 66% er þá þetta hérna svæði. Þannig að við skulum setja samt inn líkurnar sem við erum að vinna með í útreikningunum okkar þegar við finnum setustigið. Þannig að það er þetta hér. Þetta er það sem við fáum uppgefið. Draugum þá frá þetta hérna sem er 0,5. Það verður með 0,16. Þá skulum við fara inn í líkindatöfluna og reyna að finna eitthvað sem er næst til að vera 0,16. Hérna inni sem sagt. Og ég myndi segja að við erum stödd hér. 0,15,91. Og það er að gefa okkur setastig upp á 0,4. Svona. Þannig að línan er bara þokkalega rétt um stað. Þannig að við skulum þá setja inn í formúluna sem ég ætla að ná í hérna snöggvast. Og höfum bara hendi hliðsjónar. Sett formúlan byrja með að talinu, liggur hérna. Gerum jafnt og x-ið mínus svegin seta sinnum staðafrávik. Lúka sögja. Þannig að þetta er svona það bil rétt að svarið. Eins og við sjáum, fáum rétt svar og dæmið er búið.